lagi e mama le soifua maua lau susuga Taito o lea ua tu i le foe aua le polokalame. E ofo alofa atu foi i le paia i le faafofoga ma le tapuaiga a le atunuu, i ou paia faale-Malo, paia faaleaganuu, ia e faapea foi i ou paia faale-Talalelei, nuunuu atu. Samoa ia o le laau ua uma ona ta tulaga e leai se na te toe aofagaina, o le vaa faaufigata, e le mafai e se upu ona faaopoopo pe toese. Ia lava. Ae tau ia ina matou faapea atu, ia, malo le malo le tapuai, malo foi le tauatai, galuega foi feau o le la malamalama ua mavae, ia a o tatou aga atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Malo le lagi mama. Malo faafetai soifua manuia susuga i le faafeagaiga taumafai komiti. Lea lava ua e tanoa ia, ma e faafeiloai foi le mamalu o si o tatou atunuu, tupu mai e tulatoa le aufueloloa, le loaloa le mamalu o si o tatou atunuu. Le gata i lea o le aufaigaluega paia a le Atua i so o se tovine e tausuina le vai o le soifua. Aua ni agaga mo ia ma lona malo. Momoli atu le faamalo ma le faafetai taumafai komiti, malo lava le faaavanoaina o lou taimi, tele foi o tuatuagoa o lo o feagai ai, ia aemaise o ni fonotaga a le Ekalesia, aemaise foi o fuafuaga foi ia alualu mamao a le Ekalesia. Ia ua manaia foi lea ua faaavanoa foi lou taimi, ia se i e tanoa faalele foi, ia o se faamalosi aemaise o le a sau tagatagai, o le a sau silasila a o taumafai tatou o ia le gagana faigofie, vaeane le faafofoga a le mamalu o le atunuu, lau susuga i le faafeagaiga taumafai, a o tauae mai se mauga. Na oo lava i le faamoemoe taugoto la o le faamoemoe, na e silasila o ou vaavaai, silasila le mamalu o le atunuu i le finau, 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 uma le taimi faamalolo, ae na toe taumafai lava, tau lava le faamoemoe. Lafo atu i lau susuga i le faafeagaiga taumafai ma le agaga faaaloalo. O le agaga faafetai ae i le Atua e ou le malosi, e ou foi le iloa ma le poto ua ia foaina i fanau foi a le atunuu o lo o tauina le taua. Ia lava. A toe tepa i tua i a latou taaloga, le taaloga muamua mai Engelana, ia, pei sa pei sa faaluafesasi lava le tatou vaai ma faalotolotolua pe ailoga a au mai se tulaga pei ona i ai i lenei vaiaso. Malie lava. Ia, ae peitai, ia ua faasolo faasolo mai pea, ua maea foi pool games, ua maea foi le quarter final, ua uma foi le semi final. Ia ua taunuu ai upu a le atunuu ua uma le amo uta, uma le amo tai, o le toe aso nai muamua. E leai lava se isi, o le agaga faagaeetia ma le faafetai ae i le Atua, o le Atua o le poto, o le Atua o le malosi, o le iloa ma le malamalama ua ia foai i fanau a le atunuu, a o feagai ai ma faagatama e le faigofie. Sa tatou molimauina uma ia le tulaga faigata ina ia tatou fanau, o alo ma fanau a le atunuu, ia e pei ona i ai i le lakapiliki a le lalolagi. Ia pei o le lagona, o le lagona lava o le faafetai. Malie lava, malie lava. Faafetai saunoa taumafai. Faafofoga lava le mamalu o le atunuu. Talitonu e leai se faiva e asa ma se maumau. E leai foi se atoatoa, o le a foi se taumafai foi a laufali latou. Ia o le lagona lava lea e tupu ae i taimi foi lele ua avatu ua ua tatou o le gagana ua vevela le taaloga e pei ona e tanoa ma e saunoa. Ia ua tatou talanoa nei i laufali. O le a sau silasila i le semi finals ma le taumafai foi o le tiute o le laufali lea na taumafai mai ai? O le a sau silasila, o le a le aafia matagi i se manatu foi o taitou, ia ae lafo atu i lau susuga i le faafeagaiga taumafai, ia aemaise o laufali o lo o faapena, o i ina foi lea e lilifa i ai lou loto toatasi i le, i le, i le finals lea, ia ae e ui i lea, e tumau lava lou faatuatua e manuia le taaloga. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai Taito, o le e le tau le pua ma lafo. Malie lava. O lo o lava foi le silafia a i latou i le tomai, i tomai i mea nei o taaloga, pe lakapi uni, po o le fitu, po o le lakapi liki, ia, o lo o lava lo latou silafia i Tulafono, totonu o le malae. Ia, ae e pei lava ona ou fai atu, e leai lava se faiva e atoatoa. Malie lava. E i ai lava sasi ma faaletonu pei lava o upu a le atunuu. Ia, ae tatou te faamoemoe lava ina ia maua pea le onosai, ia maua pea le onosai e tama taalo, ia lelei pea le discipline, po o a tulaga i le laufali, a ia faatino pea ia le latou taalo, taalo faatamalii. Ia. taalo faatamalii, taaalo lava ma le loto maualalo, o lo o tapuai le atunuu. Auā o lalo lava saili ai Malo, e ona fai atu, e le lava sou iloa, o lo o silafia e i latou i lo latou, i latou e lava lo latou silafia i mea nei o Tulafono i taaloga, ia le tulaga i tulaga i laufali. Ae pei lava ona ou fai atu, ia e le tau le pua ma lafo, ae ia tatou mo tatou tama taaalo fanau a le atunuu. E ao ina ia faaeteete i ia tulaga, taaalo, taaalo pea i le malosi o i ai, taaalo e tusa ma le Tulafono. Ia, aua o lalo lava e maua ai Malo. Ia maua pea le loto maualalo, ia ma ia finau pea ia i le mea e gata ai lo latou mafai. Ia pei o lau lea tali atu. Malo saunoa, malo saunoa a taumafai komiti a o faafofoga lava le mamalu o le tatou atunuu. O le lagona tonu lava lea sa ia te au. O talanoa foi nisi o le auuso vaeane le faafofoga o le mamalu o le atunuu ia au lava ia au lava e toatasi, lea ua e saunoa i ai a taumafai. O le a le tulaga e oo i ai mea o laufali? Fai lava le lelei e gata ai. Aua ne i manatu tele po o a tulaga o i ai le laufali, ia aua o le tele o maimoa le mamalu o le atunuu e silasila ma ou vaavaai, ua tau tuu le latou taaloga ua le faia, a o la e tusitusilima ma vaavaai po o le a le, po o le a le tulaga o le a oo i ai, pe ili le faili ma tulaga faapena. Ia au lea ua maua tonu lava i lau saunoaga i lenei po, lau susuga i le faafeagaiga taumafai matagofie ia au a latou, taatia le laufali e fai lona tiute, ae pau lava o le best a outou o tama taalo, so o se taaloga pei ona e taua le 7, taua le 15, taua ia nisi o taaloga. Pau lava e pei lava ona e saunoa, e leai se faiva e asa ma se maumau, a o le tuufaatasi o latou finagalo ma o latou loto e tau ai le taua, aua ne i manatu tele i le laufali. Po o le a lava se tulaga o taumafai ai le laufali, e le mafai lava pe afai lava o le latou lava tautinoga lea e o e tau le taua ina ia manumalo. Faamalo faafetai, faafetai tele lava mo lenei po lau susuga i le faafeagaiga taumafai komiti mo le avanoa. O lea foi ua faafofoga, logo faatutuila lava le mamalu o le atunuu, e le gata i Aotearoa nei, o le lalolagi atoa. A o sauni atu i alo ma fanau e tauina le taua, ia aua le suega o le siamupini o le lalolagi i le taaloga o le liki. Ia ae avatu ia lenei laolao lelei, ia e le faatonuina le tofa faale-Atua ma tulaga i ou paia ma ou mamalu lau susuga i le faafeagaiga taumafai komiti, ia o le a foi se faamalosi i alo ma fanau, ia aemaise o le loaloa o le maualuga o le tatou atunuu. Tatou mavae lea ma le agaga faaaloalo, faafetai. Faafetai Taito mo le avanoa. E taua lava ia le tulaga lea ua e saunoa i ai. Tai. Pei lava foi ona tomua foi se o lalo lava e saili ai Malo. Malie lava. E, o le tuualalo foi lea a le Talalelei. Malie lava. E le tau laeia le maaosofia i le tapuaiga. Tai. E le tau faafuluina foi le papiaupu a le atunuu e fagota ai le tautai matapalapala. Ae Samoa e le atunuu e, ia o le tautaulemau lava ma le tuualalo o le Talalelei. E ua iloga lava Samoa i lana tapuaiga. Tai. E le aoaia e le matapia le manaia, ae tatou taputapuai e le sala upu mai anamua. So o se malaga lava, so o se faiva sii ae tapuaia, o faiva e ae ma le manumalo. Lia lava. E manatua foi ia le, ia le mavaega, ia e tau ia o le mavaega tuitui, le mavaega a le toeaina i lona atalii. Lia lava. Ona o le a sauni faagatama ma le faamoemoe tele ia Atuā. Tu mai ou tua, ia ona tuitui lea, se ia malolosi ou tauau. Faasaga mai, ona feula lea. Lia lava. O le feula o le manava o le, o le ola. Ma faapea atu le toeaina, ia pouliuli ou tino, a ia malamalama ou ala. Ia tā tagata lau laau, ma ia tafetoto ou ala. O le a le, le iuga o lena mea? Auā, uma le amotai, uma le amouta, na pau lava lea na o le patipati taoto o le toeaina. Aumai le tala ina ua uma ia, ia le faamoemoe i le amotai, ua toe manumalo foi le tama o le Atunie. Ia lava. Ia, o le upu tatou mau, e patipati taoto lava le fepo. Tai. E muli ae ua aumai, ua lealea mai le tala ua malo le Atunie i le toe aso nai muamua. Oh, ia ua atoa tino o le tama. Ia lava. Ae patipati taoto lava. E taputapuai pea ma le loto filemu. Me lea o le tuualalo lava o le Talalelei, Samoa e lou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. ma le lavaloa o le atunuu i so o se itu o lo o fai ai la tatou tapuaiga. E moomia pea o le tatalo ina ia tatou maua pea le tapuaiga ma le loto filemu ma le loto maulalo. Ia maua lava le tapuaiga i le loto filemu ma le loto maulalo. O le sa mamafa lava auā ou te talitonu lava a o vaavaai mai ia ma faafofoga mai nai fanau sauni mo le taaloga, mo le toe taaloga i le amataga o lenei vaiaso. Ou te iloa lava o lo o mamafa lava i o latou loto le tapuaiga ma le tatalo. Mea e masani ai. O lo o mamafa lava, e o i totonu o le malae faatino le taaloga, a ua mamafa lava i luga o latou tauau ia le tapuaiga ma le tatalo a le atunuu. O le molimau lava a le auavilia i lo tatou faaola, a o sauni mo le taualuga o le finagalo o lona tamā la e faamalumalu mai le sa taua. Fai mai le tatalo Iesu i Ketsemane, lou tamā e, afai e mafai, ia aveese lenei ipu ia te au. E oo lava i le faaola na ia lagona le mamafa o le finagalo o lona tamā, o le taualuga lea o le galuega na auina mai o ia e lona tamā mo le faaolaina o oe ma au, mo lo tatou saolotoga, mo lo tatou faaolataga. Lou tamā e, afai e mafai ia aveese lenei ipu ia te au, ae aua le faia lou loto, fai lou finagalo. O le uiga o lea faamatalaga, e mamafa i nai fanau o le atunuu lau tu tapuaiga Samoa. Fai mai le molimau o Luka ia, ua puapuaga o ia, o le agelu na faaali mai ma faamalosi. O lona afu foi ua pei o alualu toto ua pau ifo i le eleele. Ketesemane, na inu ma tofo i le afu toto o le Alii, o le faailoga o le mamafa ia te ia o le tapuaiga a lona tamā, ma le faataunuuina o le taualuga o le finagalo o le Atua mo ia mo le faaolataga. Le atunuu e, o le tatalo lava ma le agaga faamaulalo, ia, ia alofagia lau tapuaiga, tapuaiga faatamalii. Taputapuai ma le loto filemu, e mai le Atua malo, o lalo foi saili ai malo. A o le a le aposetolo i le Ekalesia i Kolose, ia pule foi le filemu o Keriso i outou loto. Auā o le mea lava lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, le atunuu e, o Samoa o le aiga. Ua fesaua'i foi o tatou gafa, tasi ai tatou, oe ma au, tulou outou sa ma faigata. A o le upu lea a le aposetolo, ia pule foi le filemu o Keriso i outou loto. O le mea lava lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, ma o tatou faafetai ae ai i le Atua i le tele o lona tamaoaiga. A ia tatalo lea leoa e foai le malosi ma le poto i nai a tatou fanau, a o sauni mo le faamoemoe. Aua foi ne i galo o la foi tatalo Ausetalia ia, taufai tatalo uma lava Samoa ma Ausetalia. Ia, ae e manatua lava le tapuaiga a le atunuu. A sii se faiva, e le gase, e le pisa, e tapuai ma le loto filemu i totonu o maota. E na ona fifilemu, a o mauli o latou loto o lo o tuufaatasi, ona i ai se isi malosiaga sili ese o lo o faamoemoe i ai le tapuaiga. E faapena foi le tatou tatalo, le atunuu e ma le agaga faaaloalo e tatalo atu, ia tatou maua pea le taputapuai ma le loto filemu. Samoa ia ua uma ona tofi, aua e talatau Toga, ae talatofi Samoa. Tatou taputapuai ma le loto filemu faamoemoe i le Alii, ia nai a tatou fanau. O le, ae le mafai lava ona fai se, e pei o la le aposetolo ia Filemoni, ina ua toe faafoi ia le atalii ia Onesemo. Le uso e Filemoni, e le mafai lava ona ou faia o se mea e tasi, pe a le to mai lau pule le atunuu e, ma le maave eseese o le tapuaiga, pe a le to mai lau pule, ina ne i o se mea e faatauanauina lou gaua'i mai ma lou loto mai. A ia manuia tele le tapuaiga, mai ona ao seia ona iu, ia oo i ona iu. Ia i ai pea le agalelei ma le faamalumalu a le Atua i le tapuaiga a le Atua. Tatalo foi mo nai a tatou fanau, ina ia maua pea lo latou loto tele ma le malosi, foaina e le Atua le poto ma le malamalama e faatino ai ia le faamoemoe i lenei vaiaso. Ia o le tala lea ma le agaga faaaloalo. Ua faamalo tanoa i lau susuga i le tausi Matagaluega, susuga i le faafeagaiga taumafai komiti. Talitonu o lea ua logo faatutuila lava le faafofoga le mamalu o le atunuu. lea ua e tapena faafaletua toaga i totonu o maota ma laoa lenei afiafi. Lea lava ua e laulausasaa vaeane ou paia ma ou malu, ua oooo i maota ma laoa, tuluiga e fa o le lalolagi. Talitonu lea ua maua mai foi nai alo ma fanau i le musuia le agaga paia o latou loto ina ia toa ma tau le taua ina ia ae malo o le viiga e foi i le Atua. Faaleo ia le lagona o le faafetai, avea ai lou faatauvaa e taumolimoli atu le faafetai a le Pulega a le Radio Samoa aemaise o le maualuga o le tatou atunuu i lau susuga i le faafeagaiga taumafai komiti. Faafetai tele, faafetai le le manatu faapito, faapito manu ia tasi, o lea lava ua oooo i tuluiga uma lava lau saunoaga i lenei afiafi, aemaise o lau faalaeiau, o lau faamalosi e logoitino lava matagi lelei i lenei afiafi i lau saunoaga. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai. Ia agalelei le Alii faatumu le utu, maua pea le lua malosi i le tino, sili le agaga ma le faletua, faafalelemalu le tauasuina o le vai o le soifua, aua ni agaga mo ia ma lona malo. O a foi ni polokalame alualu mamao a le Ekalesia, to ifo manu. Ia, maua ai foi le fiafia i si o lua Ekalesia. Manuia le galuega, manuia foi malologa o lenei po, manuia lau tapuaiga, manuia foi le tapuaiga a le aufaigaluega paia a le Atua, aemaise o le maualuga o le tatou atunuu mai lava i mauga maualuluga, paia se o pito itiiti. Ia manuia lau tapuaiga Samoa, manuia foi lau tapuaiga taumafai komiti, manuia malologa o le po, tatou feiloai pea i laolao ma laufia lelei, saunia lo tatou Atua mai le Radio Samoa. Faasoifua ia ma ia manuia lava le po, taumafai komiti. Soifua ia. Soifua, faafetai mo foi sou finagalo. Ia foi le po.